ütleme 1, 2, 1, 2, 3. Ütleme nii. Pime on küll siin tegelikult. Kas tuli? Rääkku tuli vist põlema. Niimoodi istuma ei tea. Teasin kohe siin valgus kõguski. Nii. 1, 2, 1, 2, 3. Nüüd oma sargel. Täna on siis 5. kord peaks olema või 4. ma mäletan. Ühesõnaga proovi kord. Pukki ei ole siin enam ära viidud. Saab hakkama panna siia kõrvale siia. Viimane ülesanne oli mul siin 5 tund. On kõik siis. Ja see metronoomi juba peame ka. Enam-vähem niisugust toolitas ka, et see sadul. Ja siis see firma kohe tähtis, et siis on paksus ja kvaliteet. Raha võiks küll ära vahetada siin juba. Nii. Põhile siin, enne kui ma olin taguma hakkan neid mängima hakkan, siis kohastada. Siis võiks kõla topid olla. Kõrvatropid, kelle meeldib kõrvatropid, kes kasutab nagu klappe. Klappid on nagu, ta on nagu selle võimsemalt. Klappid on, hoiavad võimsemalt seda müra kinni, aga tropid on väga päris head. See on kirjutatud küll on mingi 15 või 12 seda detsibelli. Klappidel on 40 ja rohkem. Noh, tavast on 25 keskmised. 25, 40 on keskmised ja võimsad on võimsad on isegi 80, 90 vist ma olen kuulnud. Üle 110 siis ja niuksed silikoonist eraldi on kumist ümbris sellel. See neid saab otsasse vahetada. See on nii tavaline. Isegi kui see ennem ei pane, siis pärast on. Kelda vaatab ka vaja see vahepeal. Siin on see, et teisime niimoodi, et saab alati ettevalmistuseks. Nii, täna ma natuke hiljaksin. Su enda ruumi rindi aeg, siis tead, kas tuleb või tule. Põhimõtteliselt võiks tulla, siis teha maksta. Teha palju see maksa. Normaalse hind, väga normaalne hind. Näed, ongi, et praksat, kõigi 27 minutit ja neljaks. Ma tulen midagi taga. Vahed ja vahed sõra nõud raudselt kohe. Väljast tuleb tõrgelt. Või paned siis okiga. No palju jalal on natuke jama. Ta nagu seda teeb. Sidur, siis muflid, siin on tukul ära muflid, võiks parem muffel olla siin, kinnitused, jokame siis totsast pihta. Hi-hat, crash, see on õdu järgi, 14 ja 16, ride, mis ta on 20 ja see on China 18, see peaks olema 14 solo, high tom, medium tom, siis floor tom, floor tom võib olla, need kõik võib rohkem olla, floor tom on tavast 2
meedunud on võib olla isegi viis. Ja soolas võib isegi kaks saamad olla. Ja bass. Bass võib, ma olen isegi näinud kolm. Crash võib olla 12, ma olen näinud. Noh, YouTube'i videodes. Raide tavalist on maksimum 2 ja Chinasi on ka maksimum 2. Hi-hat on ka 2. Siis on kaubel, nüüdke, metallist. Siis on boks plastikust. Siis on see triangel. Siis on kõristid, saab siia külge panna. Ja siis see kong loomulikult, aga tamburiin, tamburiin ja siis ksülofon, eks see toludega trum. Nii, mida me see veel on, siis on elektrooniline kas six pad või eight pad, elektroonilised ruudud niuksed. Loomulikult need elektroonika tehnikapult kanalitega, mikrofonipult, kaamera. Need on mitu tükki olla, mitte üks nagu mul praegu on. Alusmatid, normaalsed toolid, pulgad, pulgakotid. Ma mõtlen veel, mis asja. No jah, pedaalid on juba. Topeltpedaal. Ühekordne topeltpedaal ja kardaaniga, see teiselt poolt tuleb. Tavaliselt kui kaks pressi, siis ei ole vaja. Topeltpedaal, see üks pedaal, aga kahe aamuriga. Tavelpass, pedaal. Ja isegi ma ühel nägin, et oli pandud kõristi oli pandud pedaaliga. Ja kohe jätki. Keegi ei ole. Seda komplektide valikud on tuhandeid. No kas on kõik kasutada? Oskad kõiki kasutada korraga või tosta endale saali täis ja panna. Raamid, jalad, statiivid on ja siis raamid. Kandilised raamid, kandise nurgaga, ümmarguse nurgaga, kaarega ümmargune, kaarega kandiline, siis see on siis jalgadega, see on siis ongi jalad tavast, aga et kahe jalaga, kolmega, see on veekujuga on ja siis on kaarega. Siis on neljaga ja siis on siis kaheksaga jalaga. Ja siis on veel ühekordne raam, topelt raam ja siis kolmas raam. Üles võid kas või selle kiriku kelle panna, kui tahad. Näo pildi, mis on nendel meeldib. Või siis müra, müratõkke ja kaare, kaja-efekt oleks teie. Siis on siin külemal olnud, ma ühel nägin, Jesse Vennal oli hauk siin tehtud. Ja kui ta mängis, siis oli poolikuga toluga, et seda saaks kiiremini muuta seda samast trumina naha heli. See võti on siin maas muidugi, need saab pingutada. Ja väga palju erinevaid neid trumilahku on. Helisevamad, tuhmivad, samamoodi tarikud. Splashid on üldse puudu näiteks, aukudega tarik. Tuhmivad eredemad, kahetoolised, kolmetoolised pellid, suurema pelliga, väiksema pelliga, eraldi pellid ka veel. No ma arvan, nüüd esialgu see trummikomplekti koht aitab küll. Noh, jalad on ka, kas ühekordse otsakaelad või kahe või isegi kolme. Need tugi need raamid. Kahega on parem muidugi. Ülesööd, väiksed tarikused ühese peale panna, aga teised on kõik. Ja toolid ka. Ikka kahes ja vähemalt. Ja paksus võiks olla praktiselt 10 senti, ehk siis 4 tonni. Ka pihta. See oli niimoodi. Siga koos.
keeles. Right, left, right, left. Ja ma olen ette kohe selle. Right, left ja niimoodi. Nelja tahtiga nagu. Ja siis see on right foot ehk siis parem jalg. Pass. Hakkab otsas pida ja taktil üheks neli ja siis viies löök läheb sinna, kus on viikus see samana. Trum kirjas sinna ja paremaga tavast. Proovi ikka keskel üle siis. Eli on erinev. Jessi ja minnad löövad nii ka. Õpetatus ka seda mulle, et kiirus peab olema ühtlane. Et siis 60, 90, 120, niimoodi 150, 180, see kuni 400 välja. Et see kiirus ei muutu. Muidugi lugudes on üleminekud, sa võid aeglasemaks kiiremaks minna, aga vähemalt tavaliste see kolm takti peaks olema ühe kiirusega. 1, 2, 3, 4. Ma olin tihedamini, et peab olema ikka esimene lõikus pasti ja mitte teine, kolmas ka. 1, 2, 3, 4. Kui vana sa oled, kui paks sa oled, vaadake isegi need videosi veel seal internetis, need inimesed alates seal kolme aastases kuni 81 nii välja, mis mina olen vaadanud. Jah, täpselt. Ja siis on see, hakkame otsas pihta nii, esimene tund on niimoodi. Double stroke. Mm-hmm.
stroke ehk siis triple stroke ehk kolmekordne löök. Põlema kolm, üks, kolm, üks, kaks, kolm, üks, kaks, kolm. Nii. Roll ehk siis mõni nimetab Felix. Lihtsad asjad. Mõnele võib-olla raske, aga arutame need meistriks nagu kõik teavad. Lisin peal. Rääkimata, et olete vasaku käeline, siis komplekt on natuke teismoodi. Siis tõstetakse raid ja floor tom siis vasakule poole ja hi-hat paremale. Nüüd China kohta see on maitsasi, kas tõstad isegi tavast aina ikkagi külje peal. Aga kes tahab, põhimõtteliselt pitnud siis ette, sest aga tavast on need väiksed. Crashid on tõstetud siia vahele, pisiksed. Et kuued oli siis, mis need on, pellid järgid. Nii, pulkadest ma vist eemult rääkisin. A7 on kõige kergemad pulgad. Noh, ta on muidugi kerge määr. Siis 5A on mul praegu need keskmised praktiseerimiseks on väga head. Noh, jah, nad hakkavad tasapisi krobeliseks muutumisi. Vastu tarikuid, hi-hati, vastu rimmi. Tuleb, kus kohast läheb, siin näha, mida mängis. Ja siis on 5B, mis on raskemad, kaks korda raskemad. See tähendab üks pulk 5B on sama raske kui kaks 5A-d. Siis ma olen näinud veel üks jott. Nagu lihtsam ja siis on muidugi harjad ja need kongi omad, mis on hoopis pehme otsa, suure otsaga. Siis on plastik otsaga, on spets teised puud. Hickory, jah.
käsitööd ja siis on muidugi need käepidemed erinevad. Kas on lihtsalt takitud või on siis isegi gummeeritud on olemas. Siis on olemas karboonist isegi. Õpetan näiteks mulle, et metallist on ka. Noh, värve saab lakivärve ja metallivärve vahetada. Hinnavahe on suur ja erinevad sama mängides on plastikotsaga karboonist või siis metallist ja eri puiduga on erineva häälega ja erineva vastupidavusega ka poolikult. Mitte end hindi ei ole seal. Kui ta vastupidavamalt tasub ära. Siis avatud tehakse mitmest materjalist. Mitte end ühest sellest hikorist. Nii. Hindades me räägis üks hindades korral. Kuni auto hinnani välja, et seal täiskomplekt mingisugune 50 000 võib siiga olla. Noh, kõik raamiga. Jah, et statiivide peal on odavam. Et ta noh, keskmiselt on ju, kui selle raamiga raam on kallim, kui statiivikomplekt on kallim. See mõttes küll, jah. Pane uuesti. Praeguse kohta. Filmis, jah. Võtta. 5, 4, 3, 2,